Dayê, dayê, bêkesa min vayê. Dayê, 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 bêkesa min. Mi Zazo ra eşnawit êr, xebir rind vacê derheq mir. Tikê şîrin, tikê nemir. Şima tun bixeftî zaf bîr. Heskerdin xu ra nişîr bîr. Şima aspar nişen, ez nişen hêr. Dewon Zazo ra bigêri sê qêde vêr. Ardo vicyen balewen mîr. Bin qitikid pocyen nun adir. Şima terne bigîren ez gen sîr, wa nun şima rê lete mir. Şima aspar nişen ez nişen hêr, dewon Zazo ra bigêri sê qêde vêr. Ez welat ra koto dûr, dêw Zazo kut mi vîr. Varaya may şimar bigîr, ez xur bigîr varo nêr. Şima aspar nişen, ez nişen hêr, dewon Zazo ra bigêri sê qêde vêr. Ez ha gêren înson vîr, hesret virîyena ez kerdo pîr. Dewê şima di iste ez bîr, bikri binê qal xebêr. Şima aspar nişen, ez nişen hêr, dewon Zazo ra bigêri sê qêde vêr. Şima vase, ona hol benî nîye? Wexta en şîîr ez wonen, yo çî kot mi vîr, varaya may şimar bigîr, ez xo gen varo nêr. Wexta ma do kîye kerdên varaya may qîmetê zêde bi, zaf qîmetlî bi. Mesela yo merdum ra rey gure kerdên, ona gureyî reşt şîn, kotên qal vat bo tim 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 varaya may nîna ha. Yanî varaya may tu omê se demek yeqbal tu zaf, gurê to reştin. Mağnaz ker safî înşallah. Ya. Gelê Zazano, gelê embazan, gelê wayino, gelê biraran, gelê temaşekaron. Program dewê ma êr ho dewê Çilkonî do. Dewê Çilkonî tirkî tira vûn Yeniköy, Yeniköy dewê bacar Çolîg a. Masrafdar programa êr yonî sponsor programa êr Hac Hasan Aytekin, Hac Hasan Aytekin dewê Xarpît Bircîk ra ho Edene ronişta. Înşallah ma êr pêyo program rind û weş amayîn huzur şima. Ma vato se, ma va ma serê programon şima ra yo çend heb nomo pers kên, ma tirkî pers kên. Û şima xwu ra pers kên, kum merak ken se tabî, derê dewê şima înîn von se. Ma ke şî mîyon do se, ma yê kîştê do de, ma en dewcaz pers kên, derê înîn yê tîya na do Çilkonî, derê en nomo ra von se. Pers virîyen elbîse kolo. Elbîse kolo. Pers diyin düğme. Ey hîrin atlet. Tirkî vun atlet. Zarar gin pira. Ey çeherin ayakkabı. Înî zaf rehat herhalde. O ey poncin tirkî vun paça. Paça yanî pantolon paçası, şalvar paçası, yanî, ha, paça. Ha. Ma kerd ponc hebî nîye? Belê, ponc heb. Dey wine derê dewê şima în ra von se, sê pêrê programo bînoz îz peyenîyê programî derê dewê Artbirîkî d o mintiqê Guevderî d în nomo ra von se se, îz peyenîyê programo Zazakî vuno înşallah. Ma zaf der nikiri, program dewê ma dewê Çilkonî d on başle kerd, wa çim şima ma dib, wa guş şima ma ser ob, rehmet Allah, selametî Allah, ma pîyene ser ob. Selam aleyküm. Sekin. Dosto kekê. Şima sekin? Dosto kekê. Şima çine kekîn? Taso key kên. Numeyên kê çinê yo? Ha? Numeyên kê çinê yo? Yeniköy. Mi va in kê şima kê numeyê çinê yo? Taso. Ha, Paso. Ta. Allah Allah. Numeyê tu çinê yo? Muhammed. Muhammed, maşallah, tu çend serrê? Ha? Tu çend serrê, sir tu çend ê? Ha? Yedi. Yedi nî hot? Hot. Zazakî yedi ra vun se? Ha? Hot. Ha, aferin. La Zazakî 10 ra vun se, 10? Ha? 10, Zazakî vun se? Hîrî. Aferin, tu ke rind wele, tu 10 ke yedi se gure ma rind. Tamam. Numê babî tu çinê yo? Ayhan. Ayhan, maşallah. Tu numê bawkar xu zun, bapîrik? Bapîrik tirkî vun dede. Tu numê yi zun? E. Numê yi çinê yo? Xalit. Xalit, maşallah. Mi vera ci silom bikir. Hend bes. Vera numê tu çinê yo? Muhammed. Muhammed. He, o Muhammed, maşallah, xeyalî ra do pîyê Muhammed. Allah şima ver salih hen kir. Ti çend serrê Muhammed? Ez yedi. Ha, ti zî yedi. Yedi ra vun hot î nîya di Zazakî. Ha, domonana bacar la qij yin Zazakî rind zun. Nomê bayk tu çinê yo? Şehmûs. Şehmûs, maşallah. La bapîrik tu? Şima vun bawkal, pîrik tu? Nomê pîrik tu, ya tirkî vun dede, dede. Nomê çinê yo? Malla. Malla, awo çi nomo weş. Herhalde malla. Peki, altı Zazakî tu zun çinê yo, altı? Ha, ti nêzun. Hona ti nêzun. Ti bimus, tira vun şeş. Bî te ona bî kiştê mi. Ona bî na vişte. Qanî germ, ez germ ra hes ken, nomê tu çinê yo? Seyîdxan. Seyîdxan. Wellahî nomo weş, eniz nomo weş. Ti çend serrê? 10. 10 ta Zazakî vun se? Ez nêzun. Ti nêzun? Ana, ana. Ana, ana pîl ma nêzun. Ti nêzun zaf ehmî nîyo. Nomê bayk tu? Nezîr. He? Nezîr. Nezîr. Ey maşallah. Ê mi vera ci silom bikir. Tamam. La bapîrik tu? Nêzun. Yanî tirkî vun dede, dede nomê tu çinê yo, nomê çinê yo? Mehmet. Heh, Mehmet bon ki bi. Ha, tamam, Allah tu ver salih hen kir. Farto de ti bî tîya na kiştê mi. Beş. Nomê tu çinê yo? Somed. Semed nîyo, Somed? Somed. He, Somed. Ti çend serrê? Ha? Ti çend serrê? Des yo. Des yo, maşallah. Bo Samed Zazakî va, aferin. Nomê bayk tu? Seîd. Seîd. Ti zî mi vera no bay xo ci silom kerd, la pîrik tu? Daha pîrik tu. Mehmud. Ti eşkên wirdîn pîya de babî dêk est, bayk est. Ti eşkên nomê yin wirdîn pîya zî vacî. Nomê dêkê bay mi Mehmud, nomê. Ha, ma nomedar min o, nomê mi zî Mehmud. Nomê bay mi çi yo? Elî. Elî. Tamam, ehend bes. Ha. Ha. Bîya, bîya, bîya pîrik tu yo lo to ez. Bira ma tu bisnasne. Nomê mi Cumalî, soyadê mi Güven. Îtya ez tek ona Yeniköy, ina hal. Çilkonî. Çilkonî. Sir çende Cumalîk bira? Ez 43 serrî yo. Ti ca ti ina dow xo tu ya, şima soma cara nome şima xo dûr nîtê tiya? Ma Guevder ra ome. Qey Allah. Evet. Guevdere dewê min a. Dew ma zî esta Guevdere, ma zî Guevder ra. Heta ez Quym ra wo. Qum. Quym. Evet. Quym ra wo, Pul ra wo ez. În ha? Evet. Peki ti tarîx na do zon, derheq do ti binê zona bid ma. Tarîx na do ez zaf hol zono. Tarîx na do, Guevdere, yo çend heb, di hîrê heb dewin herhalde hezaz virazîya. Aynen, o wext ma çinî bi tabî. Uca hezaz virazîya, Dual, Tunst, Puel, ard muracaat falan ina dew yanî. Îşte cuwa ver Kütahya ca dew ci, Mercimek ca dew ci Adana. Cuwa ra pê ûme îtya. Îtya ca dew ci. Nomê îtya zî Çilkonî ya. Zazakî tira Çilkonî. Tira vonî Yeniköy yanî. Dewa newê von artık. Ma Çilkonî zonî yanî. Evet, inqide. Tarîx ina dew, inqide. Peki. Sebeb ra omeya meydon yanî. Ya, tu va tikê şî Kütahya? A, nişîyo. Yo qisim dewicû ke do uca ca do ci herhalde. Nîya, nîya, pîyorê îtya. Pîyorê îtya. Pîyorê îtya, evet. Pekî kekê Cumalî, ez tu ra yo çend heb tirkî nimûn vûnû, nimûn tirkî vûnû, yanî dewê şima zazakî tira vûn se. Evet. Mesela, elbise kolu şima vûn se, ko. Elbise kolu. Elbise kolu, ma vûn quel de, hanî paç se, quel paç yo. Qazax se, quel qazax yo. Evet. Kazak kolu, ceket kolu, neyse o. Evet. Pekî düğme? Düğme ma vûn guecek. Belê, ma zî otir vûn. Evet. Pekî paça? Punce. Pekî atlet? Hala bir mi vîr de ya. Perîn. Tamam. Pekî. Pekî, tu zaf berxudar ib. Yo çend nomê mintiqê do tu zûn, dereyîn, bîşeyîn, kueyîn, yegeyîn. Ez tikî. Yo çend hemîn vaj? Mesela vûn derê Wes Begûn mesela, vûn derê Rengî tîya ra mesela, vûn derê Zîyaret mesela. Pê dew ra vûn Xirabê Şêx, ondan sonra Xwazdere est, Qil Maxare est, Qil Nazîk est. Pê dereya mesela vûn çi est, Qil Merg est. Evet. Yalla, tu çinê vera. Pekî ti eşkên binê ona pîrikû xwu bimar, bayek, pîrik, tu laj kum yo, bayek tu laj kum yo? Ez Cumalî laj Ehmedî yo. Ehmed laj kum yo? Ehmedî laj Sabrî yo. Sabrî laj kum yo? Laj Heyderî yo. Heyder laj kum yo? Heyder laj Heyderî yo. O Heyder laj kum yo? Pên Heyderî yo. Sobna? Pîyor Heyder. Pekî, tu zaf berxudar ib. Eyvallah, Allah tu ra razî. Allah tu ra razî. Eyvallah, Allah tu ra razî. Amîn. Gelê temaşekaro, program dewê ma ho dewê Çirkonî do, wa çim şima ma do. Dayê, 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 bêkesa min vayê. Dayê, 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 bêkesa min vayê. Felek qemîs bîya, şiyar duşayê. Felek qemîs bîya, şiyar duşayê. Selamun aleyküm, tu r quwet ib. Eyvallah, Allah razî olsun. Se kên? Wela ma ya xeftî. Ê makîne xo baden ma binê dew qalû bikirin. Şima xêr ûme, sar şima ser ûme. Xêr mîyon di, ona bî inet, ona bî inet. Bî tîya, bî tîya mi het. Ona vir xo, vir xo îtya kir. Hênê tu r quwet ib, Allah quwet şima bizên, şima hê xeftîn, şima ne têtîya se kên? Ma yê demir birîn, ma yê înşaat. Nomê nê zazakî tu zûn, tu demir. Kesme makinesi wa. Nê, nê, demir, demir zazakî tu zûn, demir ra vûn se? Nê. Asin, asin. Asin. Bajê enê zî pers ke, enê zî lîste mi de. Ê ma tu bisinasnî, nomê tu? Nomê Esat. Esat. Dara Yenî ra wa, Girnês. Îne? He. Ha, şima ser. Şima tîya bun dewicû de ki pê bî sey vîllo. He. Ma va xê. Ha, vîlla ma virasî. Ma va xê ma şin do, ez awnîya çê zaf nimûna do, ona bun newê tede est. Sêr çend ê? Wele bon, bon zaf. Mi va sêr çend ê, ti çend serre? Çend serre? Hîrsê, 27. Ey, maşallah, maşallah, emir xeyrli, saat weş bito. Peki şima Darê Yenî in elbîse kolî ra vûn se, elbîse kolî? Pueto konan a? Bu, in ra vûn se, zazakî vûn se, tirkî vûn elbîse, kol, elbîse kolî. Pueton kueler. Yanî zazakî vûn se? Ma vûn pueton kuel. Ha. Şima otir vûn se, otir vûn. Peki düğme ra vûn se şima? Bu? Düğme. Nê ra? Şima nê ra zazakî vûn se? Öyle düğme nîye mi vîr. İşlek, ondan sonra ma vûn. Ne, tamam, ne işlek. İşlek, kuel, kuel işlek. Tamam. Ehend bes. Ma tu zaf ebara nigre, tu bunî gurê xo, Allah quwet şima bizên, wele ana tîce. Allah yardımcı şima est pêrin, var, ma çim ana tîce de mîyon amnûne tîce de ona heta şon xebat kerdiş, wele kar her merdim nîyo. Allah quwet şima bizên. Allah razî. Allah razî. Allah razî. Selamu aleykum, tu xêr tib. Aleykum selam. Ona vir xu mikir. Ona vir xu mikir. Ona bir kişte mi. Ti se kîn? Wala ma ya etre virazê, ma se ka be. Numê nî çinê yo? Etre. Etre. Ha, raşt o ne. Ma tu bisnasne. Ez Hesen abi. Hesen tinya? Ha? Hesen tinya, toyna çinî yo? Ês, ês abi, zaf, zaf. Hesen, soyadê tu, ti, barê tu kom, ey çinî? Atilgan abi, Daryenî ra o. Ti Daryenî ra, he? He. Embaz to bîno Daryenî ra. E, Allah kuyut şima. Ma pîyo Daryenî ra abi. În he? He. Eho. Eki pîyo Daryenî ra. Şima nê Zazakî tira vun se? Ma vun etre. Demir, demir. Demir Zazakî. Wallahî nîzono. Ma bimus. Na, enî ra şima vun se? Ma vun keser. E, ti keser Tirkî yo. Ha? Ne Tirkî yo keser? Tirkî û Zazakî ama tîmyon da. Yakın birbirine, zaf. Gelê temaşakaro. Dewê ma îna vun wurak. Esas zaf Zazê vun qedim. Dewê ma de ê virîyeno ma ona yo di teno vatya qedim, la en zaf vun wurak. Ma zî vun qedim. Qedim. E, bu ma vîrê nî, ma zî vun qedim. Ti hela bîn va Tirkî û Zazakî pîra nizdî nî, nêxêr, pîra nizdî nî, zaf dûrî. Zaf dûr. Îşte ma kelîma ma pêtin nîmuse, ama kelîma pêtin nîzon. Tirkî herfa H çinî ya, E çinî ya, X çinî ya, W çinî yo. Doğrudur. Peki Hesen Axa. Şima Darê Yenî d in elbîse kolî ra vun se kol. Elbîse kolu. Wallahî mi ya Zazakî yo nomê ya est. Nîyozon se toy nibem. Peki şima düğme ra vun se? Ma vun düğme. E, pika rind. La şima paça ra vun se? Paçê pontoro, timono, şavaro, paça. Zazakî ti zon şima vun se? Rolu ma Zazakî hol zon de, yanî ti zonên ça çita zor te ay mi rê persên. Ela şima Zazakî hol zon yo, şima nomê enî nîyozon se ma ka rind. Ti neheq nî, rarê kî vîra şim. Peki, atlet ra şima vun se, atlet? Tirkî vun atlet. Ma zî vun atlet. E, ta şima pika rind. Neke ma Zazakî, ma Zaza nîya, heqî Zaza nîya. E, to ene bak. Peynîyê programî ez pîyerin nomeyê yin vono. Dewê ma de von se se, zaf ferq niken. Atlet, zonayê mi pêrê Zazo yo nomeyê est. Peki ma zaf bi ebara nigire, yona ebara ma hene vace, Tirkî vun oyalamayalım. Tê hur xeftîn, Allah quwet şima ziyad kir. Wellahî ana tîr heta şon, îtya tîr vera otur aslında xebat kar her merdim nîyo, Allah quwet şima. Sağlıklı, sağlıklı. Tabi, tabi. Allah Teala qedir şima bereketî ziyad kir, quwet şima bizêd. Eyvallah, Allah razı, Allah xeyr tüsqalî abi. Berxudar, Huma razı. Eyvallah abi. Xuydiya, selamu aleykum. Aleykum selam. Şima quwet bi. Xêr selamet bi. Xêr ome. Xêr ome abi. Xêr mîyon de. Dest şima mîr. Hol berxudar bi. Şima dest emigê. Dest emigê, emek. He. Şima zaf quwet bi. Allah razı olsun. Dê ma tu bisnasî dere, ti kom? Nomê mi Emrullah abi. De bine xebatê xo bînata bici. Emrullah ve Darê Yenî ra wa. Darê Yenî, şima na ekîb herhalde en qefle, yanî qefle ekîb pêrê Darê Yenî. Ya Allah quwet şima bizên. Amîn, Allah razı. Sêr çend ê? Sêr mi 30. 30, ey maşallah, Allah emir der, saat weş bid. Amîn, Allah razı. Peki, nomê tu çinê? Emrullah. Emrullah, Emrullah. Şima atlet ra vun se? Perî. Hene var? Perî, perî. Perî ne? Pirên. Perîn. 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 Aha, aynen. Piraysun. Lakin en elbise kolî vun se? Ma vun qualsiz. Qualsiz. Elbise kolî bo, ene etîra heta etîya. Qualî, qualî. Ene ro ro ço nîyozon. Peki, tu zaf berxudar bi. Homa quwet tu bizên. Amîn, Allah razı. Warza ma tu bisnasne. Nomê Sercan. Sercan, Sercan, tu zaf quwet bi, Sercan. Xêr selamet abi. Sercan, enî nomê enîn çinê yo? În. Înî. În ma tera vun Çiroz. Ha, Çiroz. He. Ena nomê enî çi, înî çinê ya? Demir. Pê Zazakî tu zon nomê çinê yo? Nomê yî? He. Zazakî. Demir, demir Tirkî yo. Demir Tirkî, doğru. Wa bînatê ma do tira vun asin. Asin ha, asin. Doğru. Sir çend ê? Ha, namê yi asin. Tamam, ma sir tu çend ê? Sêr mi? Evet. 31. Ê Allah emir xeyrli, saat weş bid. Ma şima zaf ebara nêkir, wele şima holê teqsa. Ha şima quwet. Xêr selamet abi. E, warza ma tu bisan. Namê mi Fuat. Fuat. Ya. Fuat ağa, tu çend serrî? Abi ez bî extîyar. Ez 39 serr. E, hola tu bî extîyar. La ez bî extîyar abi. Ma pêr bî extîyar. Dey bunî mi ra tu çi 39 serrî? Ma pêr bîn extîyar. Te yarî ke tu 39 serrî. Millet en qeda. Cûn min maşallah. Ay mi cinî zaf mi ra hes ken, ay ra genc menda. Ê Allah heskerdê şima heta qeyomet dewam bikir, heta emrê şima est, heskerdê şima birom. Amîn. Peki şima zaf quwet ib, Homa qedir şima bereketî zîyed ib. Amîn. Dersim vera sono, welat ma mekîya. Dersim vera sono, welat ma mekîya. Daye qesey dike, tu çima ra dîya. Daye qesey dike, tu çima ra dîya. Gelê wayûn biraron, gelê temaşekaron. Wele ma bê xwu werd, o cara kî va cemed ib. Hewa xeylek germ, eyûn germ, o xeylek kî zona zerrê ma weş kerdîyen. O ehend weş ib, şima zon o de kum da ma. Na şima ça ra bizonî? Dewicê ma da ma, dewicê mi Guevde ra Ardurek ra ez îtya pey muso, hela bîn ez pey muso. Yo warkenê ma o ca ra mi persê, ez zûnî ona pîze ra hema persena. Dewij pîyer pîze ra ma persên, dewicê mi yona qeyde ma perso, ez ra zaf ez pê bîyo şa. Aya hela hema ca teq de na ma ver ma werd. Zaf berxudar ib, kenê Emîn Wesmalûn a. Numeyê Xatun a, ena da dama na kenê ya. Yanî penê Emîn Wesmalûn a. Xatun dewicê ma ya zî îr yexbar mar îtya şiya Çolîg. Ome se, mi ti ra va sunuma ma, sunuma cir var. Ma zaf mesele bî der nikire ma, wext ma zaf çinî yo. Bira ma tu bisnasne. Selamu aleykum, hê verî şima xêr ome, sarî çimû ser ome. Sarî çimû şima wişî. Şima ome dew ma Çilkonî, şima ome ma, yanî şima hesebnê, şima ome ma xebêr dûn, ma persin. Allah şima ra razî. Allah şima ra razî. Ez laj Mala Musfe yo. Mehmed, eza tebêr Tirkîye de, eza Îsvîçre de monen. Serr yo berim, di berim rerî, hîrî berim yen şin. Emser deyk niweşî bi ez omo. Inke eza etya en bonun dew hê virazên, qey bonun ez binê vinerto. Ê hol. Allah şima. Memleketê şima, dewê şima, şima gira ra rê bîrî tîya bês, kuna kî vîr. O hîn dew ma de, yanî eyîk şî teber, Allah pîyoruna razî, pîyor degerlî, pîyor hol. Yanî eyîk bizî gurîr bên, pîyor şî teber, inik îtya mend, zafîye mekteb xwu wend, her yo yo dehb dîplome yînê, hê boş gêrên. Hê boş gêrên. Enizik bidî ma ser yew çî est, hela bîn yew ombada va yew mîm ho ma ser, enizik yew mîm ma. Honc ma çî xwu ra ma, yanî cehdê xwu ra ma çî nibin. Yanî ma bidî edalet farqlî yo. Uca ma bigir seba tam nişkin vecî. Edalet farqlî. Uca cîya yo derd. Yanî ma binê bidî edaletçî, yanî ma eşitlikçî nî. Yanî eşitlik her kes eynî ücret dun ci, eynî yük yüklemiş kön. Edalet her kes kum çend yük dart we ey yüklemiş kön, kum çend ücret ke heq ey dun ci. Ma binê ey savunmuş kön. Kekê Mehmed, inkê in wezîyet ra, in memleketa tê edalet pawin. Tama zaf pawin. Înke ma to ra nipawin. Ma xo ra. Ma wazin, ma wazin. Gure, yanî gure ma, yanî görev ma, ma çî xo onca. Herkes xo ra. Ti reşton, her merdim. Mesul, e. Xo ra mesul. Ma xo mesuliyetê xo onca. Peki kekê Mehmet. He. Esas qal zaf, ez on tu qal zaf. Wela heta şima qal bigirin, nîya qal biqedîn, nîya mi qedîn, wext ma zaf çinî yo. Ki ena dew ma, ma wazen şima dew ma zaten sinasyena, zaten sinasyewa, ma wazen şima benena bi sinasnayîş, yanî ena dew ma tu dî, sey en dewu bînu haşa, yanî pîyorî yi hol, pîyorî Allah Teala razî, ena dewa ma benena farqlî ya. Yanî zoneyê yin, wariştê weniştê yin, yanî îna bağlî kultur xwu, yanî xwu vîn nikê hema ma. Înşallah ma xwu vîn nikên. Hîn yozin şima hê qeyil çinê bimûs, eger vace ma her çî yûna pers kinê. Zêde însana ma tira zana biyar. Peki zaf, ti zaf berxudar, Allah tu ra razî. Ti xêla zana dama. Allahu Teala yo şîfê xêr bi dadî. Û mi vira cê silon bikir, lonun yedesir. Allah tu ra razî. Sarê çim weş. Warda ma tu bisnasne. Ez Mustafa Dağ, laj Hacı Emîn kê Elî ya. Dewê Çilkunî ra. Wele tu ca Zazakî xas a, Hec Elî kê El. Evet. Ez a dew di wenişte, ma kar kên, ma şîn gure yên yanî. Dew di çi kar kên? Dew di ez şin vilayet yanî, îş mo vilayet id. Belê. Ez şin, devamlı şin uca yanî, o kadar ma Dew tîra Çolîg çend kilometre esta? Îta de 20 kilometre est. În hı? Evet. La tîra Bingöl? Îta zî 20. Eynî mi? Eynî. Peki. Sir çend e? Sir 45. Ey, maşallah, wele ti serro gore çi extîyar nibî. Şikir ol. Kaporta zaf rind a, dest zerre ma nîyozenî. Peki, warda ma tu ra yo çend nomon tirkî pers kir, derê dewê şima di Zazakî tira von se. Şima in elbise kolî von se, elbise kolî. Esas tirkî, înî ra zon kol, înî ra zon kol. Zazakî, yanî, înî ra von kol ama in elbise kolî yo numey est. Şima zonî? Vallahi ez hay. Înî binê zor. Înî ez zor. Înî birê mi mi ra pîl, mi ra perse, yî zî nîyozana. Doğru ya. Peki, düğme? Ve gucak ma vun. Ha, eyvah, ey de pers ya. Şima çinê vun se, ey var. Peynî program id îz guevderê ma vun se, îz ey numu vunu. Mi tiya nişt, ez ê bunî mi çin, xu vîra ken. Peki şima atlet ra vun se? Pîrin. Belê, înî rahat. Ez pêrê person, pers ya gele temaşa, pers ma vecî vasa, pers yanî sorî. Tirkî vun sorî. Ez ponc heb person pers kerd, mîyon di ya binê zuar kerd mîyon. Ê bîn rahat. Ama ey ma vun rahat ama wexta Zazay qal ke ê rahatû tirkî kin mîyon. Mesela şima ayakkabı ra vun se? Ayakkabı ra ma vun se, ayakkabı ra ma vun sol. Bo wexta ma ona qal bikerê se, behs sonu bivêrte se, ti vatîyen ayakkabı, nivatîyen sol. Ço nivun sol, vun ayakkabı. Ha. Peki, ehend bes. Çina vatê tu est? Ya, ha, hol bînan xwu, ma şima rê teşekkür kên. Şima ame dewa ma ziyaret kên, ma zaf zaf teşekkür kên. Allah şima razî bi. Allah şima razî bi. Allah kamunê şima nîyet, berxudar bî, Homa razî bi. Gelê wayno biraro, gelê temaşekano, program dewê ma ho dewê Çilkunî do. Masrafdar in programa êr, yo nê sponsor programa êr, Hacı Hasan Aytekin, Hacı Hasan Aytekin, dewê Xarpît, Bircîk ra ho Adana ronişte, wa çim şima ma do. Vana hırs û heşta tepya wesayîya. Vana hırs û heşta tepya wesayîya. Lacem çi pers kena, ako medya kes nedya. Xal Hacî, ma tu bisnasne. Mi ez Yeniköy ra laj Sof Hesen, Tonstra. Ma umey tabi îtya, dew ma viraşt, ma kêma Edene de bi. Ma Edene ra in bûn ma viraşt, ma umey îtya Yeniköy. Çilkunî. Çilkunî, ma umey Çilkunî. O îtya ez şiya esker umeya, şiya banka, kota banka ver gure, gure hukmatî. Belê. Uca ez xeftîya, 27 ser xeftîya, bîya emeklî. Bî teqawut. Bî teqawut ma, belê, ma bî teqawut. Uca qij xwu mi dey wendiş, çok şükür. Yo laj mi anî Kayserî de, göz doktoru, prof. Inkî bî prof. Bî emeklî, xonimê yîz doğum doktoru, yaz bî emeklî, inkê özel hê xeftîyên. Peki xalacı, sir çend ê? Ser mi 57 ser. Ti 57 serrî? E, 50 doğumlu ya. Ha, 50, bîyayê dadî, 1950. E, 1950. E, peki ken çend? 75. 74. 74. E, maşallah. Yani maşallah. E. Îno maşallah ti serro gore hol. Epey ma hol, ma çok şükür, ma banka wenikî xeftîyên, ma zaf zahmet nîdî. Uca ra bîya teqawut, ez ome îtya. E, Allah emir xeynê, amîn, emir, amîn, amîn. Derg nasîb bikir. Şima zî xeyr ome dewê ma. Allah razî. Allah şima ra razî. Allah şima ra razî. Ma îtya în bîya teqawut, îtya za îtya monen. Zimiston îz yo xonimê mi şiya rehmet. Allah rehmet. 4 serrî yo şiya rehmet. Allah şima ra kefaret kir. Amîn, amîn. Allah rehmet. Qij ma çot ya çin yo. Yo anî şiyo İzmir, diş doktoru yo. Uca ra zewca, pîyor xerîb ra zewca şî. Qalê xwu bik. E. E. Ma qijûn xwu rê silom bikir. E, ma qijûn xwu ma pîyorîn rê silom kên. E. Şima dewê ma, ma va şima xeyr omey. Ma ê şima sîyar kên, Allah şima ra razî b. Ona şima ma dun şinasnayîş, dewun ma, çevrê ma, ma qom xwu, ma dewun xwu, Allah pey sayê şima ra ma anî îtya televîzyon sîyar kên. Zaf hes ke ina ma bî memnun şima, Allah şima pîrun ra razî. Allah şima razî. Peki Hacî, de binê nomûn pîrû xwu vaj. Nomûn pîrûn mi, Hacî, ma qicikî ma şê Edena ome, pîrîk mi Sof Hesen vatên. Ti laj kum î? Ez laj Sof Hesen Homo. Hac Hesen laj kum î? Hac Hesen, Elî, Elî vatên. Elî Şerîf. Elî, onu o zaman Elî laj Şerîf yo. Laj Şerîf, e. Ma uca ra, deke pîrîkê mi zî Gunc vatên. Mi çi Bayk, bayk ra şi, bayk ra. Bayk ra. Bayk, xonimê, dadîyê mi Tons ra zewecnayê ya. Çi, Zuxpa ra zewecnayê ya. Dadîyê mi. Zuxpa ma ra nizdî ya, ya. Vun, ma vun Fîdê Keleşon. E, peki. Ma Keleşon ra, Hecikekî Keleşon. Rîz Keleşon ma uca ra dadîyê mi. Û babî mi zî Sof Hesen Homo. Uca dew berberê zaf tira razî, berberê gîcik dewicun qesnêne, binê malatî yî bî, mala ruştî. E, peki. Çîn ders dên ci. Ma uca îdare binê çî, ma şê Edene, çend ser mend ome, ma qicî, hama ma zaf în çevre ma nişinasnên. Peki, zaf tira, zaf zaf berxudar, Homa tu ra razî. Allah şima ra razî. Allah tu ra razî. Allah, Aha, bes. Allah tu ra razî. Şima zon, Allah razî. Gurê tu ecele ma tu zaf nitepşe. Allah şima ra razî, şima xeyr û selamet. Allah razî. Allah Burhan ra razî, ona şima ome îtya pîrî, ona îtya mar, ona dun şinasnayîs çe dew ma. Şima xenê hiç olmazsa wa şar bizon dew ma. Esta, ma îtya est. Peki, tu zaf Allah şima ra razî, ma zaf tu ra razî. O xeyr, xeyr, selamet. Allah tu ra razî. Ha, çimon ser, hurmet kerlon. Allah razî, çimon ser şima. Şima ra pîrîn zoxurî. Gelê temaşekarû, program dewê ma ho dewê Çilkonî de, wa çim şima ma de bo. Lacim çi pers kena, bak medya kes nedya. Dayê, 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 bêkesa min wayê. Dayê, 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 bêkesa min wayê. Felek qemîsîyo, şiyar dû şayê. Felek qemîsîyo, şiyar dû şayê. Mi va xal, ti sir tu çend bi de hêne var, mi xo vîra kerd. Vatê zerre mi ra xeberin gên. Îra sekîr, îra sekîr, ez gerek pê ona pîra xeberu şima ra bigîr. Lan nîyo şima qal kîn. De serrox hêne var. Wala enyo. 83 tu va? Wala enyo 83, 82 enyo. To nima 83, 82 birê cê. Ti wayê mi ra 3-4 sir pîla. Xal Hacî ho weş nîyo, tu kerd rê. Rehmet. Allah rehmet cir bikir. Allah to rî şîb. Allah to rî gurê yib. Allah uca ber cennet xwu. Amîn. Înşallah, înşallah cennet. Bînatê şima hol o şima. Înşallah ma ez ben cennet. Înşallah. Çê şima dên pîyer tor xalîya? He? Çê tu tor xalîya şima sinî vîyarna, şima emir sinî vîyarna? Elhamdülillah. Çê tu kwa? Yore, yore, Allah pa demirin, butserin. Qey Allah. Qicike, ma tira zaf hes kerde. Yê nare verdi hak, ardeşti potyen. Ona Hîn yê dîn, mizgah hona şiyo ver derî. Wext şîn tevera xo şitiye. Zerat xo şitiye, ke tevera kinc xo şitiye. O, ma yo dewr malayî kerdîye. Ha, mala bi? Mala bi. Ha, ez omeya, ey hak pîyo şikit. Waşt gina ar, waşt gina ar, waşt ke nêzon kinc çi qeyde. Qey Allah. Mi yo lapat day pire. Aha. Yiz lapat day pire? Wele wêrzome dam pê milîr. Aynen. Mi dî bi tarî. Mi tay nêdî, wele agirk tay. Ela xale, Allah tu ra razî bo. Wele, yo lapat asa, zaf şikir bigir, dest ona ard ra, biyer xo rê ke, yo tipe yo lapata qediya. Canişiyo, canişiyo. He, ti, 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 wele. Ewin tu felekê. Allah mi zon. Allah mi zon, ez nizon, Allah mi zon çend mi. O çerê bay mi heywan sera nibinên, dekî mi sera. Ha, tu heywan tu sera binên? O, qey sera nibinên, qey la malê sera nibinên? Vat mi dest herê gonun guneyî yen mi. Qey Allah, Allah Allah. Şanike ve. Ha, demek de bu, vallahi bu, hema newe ez a eşnawene, cinî heywan sera bibirn. Ela, cinî ek. Wela tu tebrik ken. Cinî bizon, sera bibirn. Cinî estena çe yawirî nîye, Îsloma ya. Ne, to nîvona. Ne, nîye. Cinî ona ziyad ra war merhemetî la, şefqat la, dîsî nîgen, ey ra ona, ey ra ez vona. Nîyo, o gurê mi nîyo, o gurê malon o. Wê mi, heywan mongê kerde wê mi. Ele kerde wê çî ma zaf pîyên vatî, vatî, in pîyên se kena vatî pîyên ma wên, wên, mi çerê nêretîyena. Kes çil nêkira. Yo, ek tu duar sera birnasa yen zonayîşê tu gurê cumyerduz kerde. Muheqeq cê tu vaştirî onta, tu qirdim onta, tu xela çino qey Allah. Bu misnî texmîn kerd. Tu xela çinên? Wela xela mi çiyo, ma argoçiya, mi pê telefona. Allah mi zon. Qey Allah, maşallah, wellahî. Her cumyer nişken, her cumyer nişken qirdim bon. Seqet kot desto. Extiyarî ya, qeza ya. Peki, xale, şima nîvon se tol tu vîr do, tirkî nîvon, ne, en, bo, en, quel, en çîra, etîra heta etîya. Quelçik. Vun se? Ben de işte etîya işte xo mel. En quelçik. Bo en çîya, en paçya, en quil paçî vun se şima? Ma vun angle. Hı? Ela do hema yo merdim, yo merdim numeyê nî zona, hela de yo merdim bîn zona nîyoza rind mi vîr nîyo la vosrî pat kuş va. Hı. Peki şima inir vun se? Gucak. Ha, na, nî rahat axa. Îtîra vun se, îtîra? O bizme, mayaka. Bizme. Gucak mi vînen mayaka. Hı. Bu mayak, ina kulik ra vun mayak. Tirkî vun se ilik. Düğme iliği tira vun. Kênê mi şî têrdî. O, ona ome in mayek mi sê çî viraştê. O tira, em alam tira va in qede mayek ez çima çî mesnena. Yona ra va yey viraşt ke hete va, va, ben çax mesta va, va, daykê min qid zona, daykê min da, daykê xerê mesta. Valla hîn nişkent pere viraşt, hîn zona seyme. Ha. Peki, ha, ti zaf zaf berxudar o, Homa razî bi, Allah malê rê rehmet û cir bikir, Allah çima kefaret kir. Yen zonayîşik tu hem gurê zerê kî kewt, tu hem qij key miqat, tu hem onya qijot, tu hem gurê cumyerdo ke, yo tu hem wesê cumyerdo ke, hem cinî. Allah tu razî bi. Allah ezî tu kefaret kir. Tamam. Ço vatê to peyana, çi silum kena? Yo, pitma ho, Almanya de ci silum ken. Lonê yê çim ya. Qicin yê silom kena. Yê biman xêr. Peki. Peki. Allah tu ra razî, rehmê şê merun perse. Allah şifê xêr bid tu. Allah yo emir xeylî, emir Allah ma ço dest nêkero. Omîn, omîn, omîn. Omîn. Allah to razî. Gelê wayno birano, gelê temaşekano, program dewê ma ho dewê Çilkonî do. Mesrafdar in program ma êr, yon yê sponsor program ma êr, Hac Hasan Aytekin, Hac Hasan Aytekin, dewê Xarpît Bircîk ra ho Adana do. Wa çim şima ma do. Gelê wayîno biraron, gelê temaşekaron, program dewê ma ho dewê Çilkonî d hema ho roman. Mala Burhan, şima eyîg hê Zaza TV sîyer kîn, şima pîyerî sinasin, wiz programo weazon don, weazî zaf, mi gore zaf wîş, ez beşdarî ken, Allah tira razî. Ez hema îr pê hesîn, ez omo na do, va Mala Burhan iz ina do ra, wiz herhalde ho tebera ronişte, Almanya ronişte, o in rîj ez omo etya, ma va ma derheq do binêt yi ra zonayê bigeri, derê ma derheq do, derê von se, derê ma von se, derê ma çin eşnawin, ê mala ma hê goştarî bikîn, ma wazenî ti hêvir binêt xwu hênê newe ra bid xwu ma sinasnayîş. Ya, ruej veya şewê temaşekarun ma bi xêr û silometî, silom Allay pîyornun ser ib, ez ina do ra wa. Nomê mi Burhan, nomê bayk Mala Xêrî, nomê Mala Xêrî laj Ehmed, Ehmed laj Dorîyeş. Kön derg o qide. Ina do ma bî pîl, ina doyê ma wa. Inkê zik ma ame çend roj ceza îtya, ma yên îtya binê nefes kên taze, binê îtya ra ma quwet gên, enerjî gên. Ma reşt va ti Almanya de herhalde tewra nişt. Almanya de, Almanya de ez munan, Hamburg de munan. Ez otir zona. He, 34 serr ma tebera 30. Maşallah. Tu emir uca ker viyarna? Wella o qede viyart yanî. Ay unîversîte filan ma hesab bikir 40 serr a yanî. Wird heb unîversîte ma hesab bikir, bin tam 40 serr. Yonet bu uca erdîş ke sipî. He, erdîş ma uca kerdo sipî. He. Peki mala, hala bîn dewicu va etya ziyar esta, heqîqeten îza onyan ziyar yanî ziyaret. Ziyaret, e. Ziyaret maneyê yi iz gelê temaşakaro, tirkî tira vun dokunulmaz. Yanî qarış nibin, ço noftan qarışib, dewê ma diz ist. Darî bölî, hen bî extîyar herhalde tahmîn mi gore her dar pê 200 serr esta bî kevnar, ziyar ez bî kevnar. Tikê girîz bî wîş, hana hey xu kerna newe. Merselê na ziyar çi ya na dewê şima de? Çi yo hedîse est, yo son çi est, merselê esta? Yo vate vun, vun îşte yo way û yo bira. Bira vun o lewe sêr qil nazik e, o qil ri vun qil nazik. Uca vun niweş koto, o way erşawita îtya, o îtya cîr ok bir. O heya cîr ok berda, uca, yanî merd. O yo uca, yo zik îtya b. O ay ra heta yo vate tu efsane vun, ena keko vun uca ra hîn başlek yo, keko, keko. Bira, bira pîl, bira pîl, yanî keko, keko, o qede ha, yanî nalena ve hesret oncena. Îtya diz yanî yo mezel bi, yanî ziyaret baya mana qubbe filan, a qede tawê çîne, yanî di heb birê veya yo way yo bira, yanî o qede têşunê ver, pêruşunê ver mêrd, xurbet id mêrd, o qede herhalde. Yanî va inî zî yo derecê şehîdê yin esta. O en dar hin qey xatir ayna, îta en dar ço qarîş nêbin. Her taraf ma milet şîn birnên, yanî heta bon qil nazik kerdiv kuar, tawê pa nêverdib, in çend 10-15 serr o, binê îşte in qoxe moxe çî bîyo kêm, o dar hone uca warişt we. O îta ço qarîş, îta zik yo çir bî, e wext duwar xu milet arden îtya hel. Yanî nim roj duwar pîyore do, omên îtya hel, o uca rar mar çi re, aya o kin ki hewelna berda vir mezelon uca. O en dar veten dar ziyaret. Dar ziyaret ay ra ço qarîş nime ena bawerî, en çi bi sebeb muhafize kerdiş, en pilot bölge. Ço qarîş. Wela zaf hol ke, Allah rehmet û eyni bikir, eg rayîş taya sen hedîse menfaat yin bîyo, xeylek iz yo mintiqa girda dar tîya zerguen. Dar kevnar zaf, heta dar enî wextê çi yo dar xo bi xo eger, mesela ergin se, Ço nibin kiyet nivêşnon, ene bên kên wirdi bên cumî. Kê Allah. E, ew yanî. Bin kê Allah. Bên kê Allah, mal Allah, kê Allah. Peki. Yanî, ne ez vaj, ez o. En derê ma vun derê reng. Derê reng. Derê reng, e, yanî. Rê rê heta millet ma vuna, yanî wextê xebir dun, peynî vun de ma şin derê reng. Yanî peynî meqber ma, mezel ma, îşte derê reng yo. Ma şêrê ça, ma şêrê pîyerê dinya zî bigêrî se, ma şin uca, ha? E, ma şêr konca peynî tu derê reng ya. Yo mersele Mala Nusetîn kot mi vîr. Mala Nusetîn, yine, Nasrettin Hoca. Ha, Mala Nasreddin. Vunî, vun diz kot kê Mala Nusreddin. O vun kerd hala hala tax ra gur wir cîrûn iz omê pîyeser o diz erzîyo. Vun diz ona erzîyan. Cîrûn Mala Nusreddin non diz dimak diz tepiş. O tavsan mavsa çinê trawsa tira bîyer yan diz tepiş. Mala Nusreddin iz yona ta erzîyan. Yê ona erzîyan, Mala Nusreddin ina ta erzîyan. Cîrûn vun mala, mala vun tê sera şin, bo diz ho uca ra erzîyan. O mala bina goştarî niken, o erzîyan, o hol vazdan. Vun mala, valla bo bi diz ina ta erzîya. Vun tê şin ça, vun ez a şin mîn mezelon, alo diz ho itya. Vun nê ne, wala huşyar ça, huşyar wîyen itya. Huşyar şin mîn mezelon. Dona şin mîn mezelon pawen. Yona çî diz, ma vatê ma esta, vatin, zon ma kön yanî. Xurt, mileta newê, genc ma newê nizon yanî, ma vun, mîyerik nîya bîyo duşmen xu dima, o duşmen şi bîya sêr yo dara kevnar, sê ina dar. Ho o gil ra şin, o gil, o gil ra şin, o gil, vun ti kunca şî peynî ti sate ra yên war, ez a etya. E, wella pîlo ma zî tir vatya, dayê ma zî nas. Kunca ra şin, vate ti sate ra yên war. Kunca ma şe, yanî hone ma peynî ma yên derê reng. E, wella. Ti reysan. Peki ma rîyo çend mintiqê do nomeyên teşkîn vaj se? Tabii. Îtêr ma vun, qede ma va, îtêr vun derê reng, uca o qil nazik ma tira vun. Belê. O qil nazik. In qil, ina dowun, cîvar dowun, pîyorunun ri xizmetî bîyo. Haşçayir, Madra, Tarbason, Dik, ina dewê ma Çilkunî. Emekdar. Zaf, yanî zaf xizmetî bîyo. Ma sur qil nazik nomeyî vun. O millet uca ra kuêlî arden, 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 be ço 56 serr ma hê îtya. Yanî tam 50 serra ma hê îtya, 55 serre filan. 69, kön çend, 69 ra heya êr. Millet uca ra arden. Inkê huncê zî yanî bîyo zergun. Qil heqîqeten yanî hikmet Allah, depu, embar, bereket. Oka qiloni, dar ho qiloni, maden ho qiloni, honzarina çî hê qiloni. Memleketê qil istê çin o se zî zewqî. Tu va ma nizdê 6 serr ma ame, şima ça ra amê la? Ma Guevdere ra amê. Qey Allah, şima dewij ma yê? Ma şima la uca. Feqet tu wextan de vun. Guevdere zaten başkent ma. Şima yuna ez bilgi bid şima, di heb Guevdere, di heb Gökdere, eki Tirkî nomê pa Gökdere la. Ha, tamam, Gökdere Çolîg iz est. Gökdere Çolîg, Mîyalon, nomê Mîyalon. Ma uca xu vîra kerd. Ê va Guevdere esta, hêvir dewê mi kena mi vîr. Şima başkent ma, yanî paytaxt, uca, qareqol, mareqol çî uca de, tabi, tabi. Dual o, Züvîr o, enê filan, ay, pabestê. Tamam, tu Guevdere Çolîg ra yî? Ne, ma Guevdere Avdirek ra, ma pabestê Guevdere Avdirek. Ya Guevdere êtî pabestê Guevdere ma, îza otir von. Ha, ma pîyor yanî, pîyor Avdirek bi yanî. E wext qareqol merkez Avdirek bi yanî. Belê, mi zî otir eşnawit. Guevdere şima zî 32, 33 dew yanî. Peki. O îtya en hetê cuarê yanî qil mixara est. Yo qil tira, o qil mixara. Çira qil mixara? Tu dî aya mixara Roma, îtya yo mixara esta. Maalesef aya mixara, yanî millet şî ê kerreyê çî pîyor ard pey cumî viraşt, pey bûn viraşt, ke xirabe, yanî yo eser gird e. Verîna uca otir bimindîyen dana. Bimindîyen. Dewlet iz mudaxale nike, diqet nike. Uca ra yanî yo rar, kanal çî viraşt, kanal ok, a wext pê kurnona, kerrona. Yanî het xirabe ra ok arda zerrê dewê derî. O gurê vatên gurê Ermenîn û Romûn o, yo sanatêko zaf rind ib, ama kot mîyon, yanî ke xirabe. Inkê binê, inkê hema newe hey wazên, yanî wihar vec uca çî bikir. Mi eşnawit ya uca qazeton dişe, mektebon ra çî ra qij girot bê uca, îşte ete yo mixara esta yo Roma. Hîn vîyert. Peki, ti zaf berxudar, ço vatê to peyên est, çi wîr to rê vûn? Vatê ma, ma pîyor dewijon xwu rê, şair xwu rê, şêlîk xwu rê, zazon xwu rê, ay pîyorê zazon, pîyorê wilat, pîyorê kirdasî, ma pîyor nonir silomon xwu erşawên îtya. Ruej yo, hewa weş est, hewa germin est, in hewa germin ra ma silomon germon xwu pîyor nonir erşawên. Peki, ti zaf berxudar, Homa razî. Teşekkür ederim. Gelê zazino, gelê embazin, gelê biraro. Qaçin şima ma de. Mi gencina xu ca verde, uca de serê koy de. Mi gencina xu ca verde, uca de serê koy de. Varisê usarî verde, çimê mi mend cîranîna to de. Ax, ax. Çimê mi mend hevalîna to de. Xorto, selam aleykum. Aleykum selam. Xorto, namê tu çinê yo? Nameyê mi Burak o. Burak? E. Ey maşallah. Burak, tu çend serrî? Ez Zazakî nizon. Ha, Tirkî var. 11. 11 tu Zazakî nîyozon çinê yo? Ya. Yonda siz von, des yoz von. Yonda serre ya. Heh, yonda serre ya. Ez yonda serre ya. Allah tu ver sariyan kir. Nomê bayî tu çinê yo? Nomê bay mi Aydin. Aydin, nomê bayî tu? Nomê bayî mi Mehmed. Mehmud. Mehmed. La bapîr tu bîn? Ma vun bapîr, şima vun bawkal, vun pîrik. La, ma vun. La bay dekê tu, nomê çinê yo? Bay dekê mi Abdullah. Abdullah. E. Peki la, Zazakî altı ra vun çi, tu zon? Altı. Altı. Zazakî vun se? Şeş. Ha, aferin, maşallah, wina tu xeylek musên, la tu va nîyozona. Tu şin mekteb? E. Dua şima est? Ma ruet. Şima ay ra vun se, bobo? Şima ay, Mêrçik. Teyr ra vun se, teyr? Mêrçik. Ma tira mêrçik. Aferin, mêrçik, xalis, xalis, xalis. Ê, warza ma tu bisnasnî. Namê mi Murat, soyadê mi Kaya, laj rehmetî Hec Evrehmo, Hec Evrehmo kê Sofî cî rê vûn. Hec Evrehmo kê Sofî. Ê. Ê. Sêr çend ê? Sêr 48. Ê, maşallah, wellahî. Serê xo gurê xo dîn. Mîyono biz sêr zêde la, tu ona xeylek ciwan êsên, maşallah. Ma tu çim nikir. Allah razî bî. Peki. Bırakın. Ma çiftçilik kenî, şimdi yago heywan. In dönem zî muxtarê dewican seçmiş kerd, Allah peyxamber şima în peyxamber razî bî. Ha, demek ti munasib dî, ti key muxtar. Aynen, otur, doğru ya. Allah muxtarê sinî ya şina? Wellahî sıkıntı zaf taw çin ya da biney ki devlet zaf faydeyê mar çin o. In dönem biney epey sıkıntı ma esta. În ha, nusurê şima çin esta? Yani mesela gure de yo ki içme suyu ma biney sıkıntılı ya. Awk ma tun ya, içme suyu ma. Ha, wellahî muhîm a, çin esta, pek yen. Tun zî ki eya, sabah akşam pê saetan ma xebatnên. Allah Allah. Ey, wellahî. Sontaj ma host, sontaj siz biney cêrun zaf, millet biney şikayetçi ya. Daha doğrusu ma nişkin zaf bixebat. Tamam. 4 saet ma car xebatnên. Peki, peki muxtar. Veng to şin dewlet, ek dewlet ha siya kena se, ha goşdarî kena se. Peki muxtar, şima in çî ra vun se, in ra vun se, in elbise kolu tira vun Tirkî? Mama engle. Ha, ha. Tu zonê, nîyo tu inkî? Nê mi zonên, ha. Mi zonên ma, ti ma zaf Zaza za xeber din. Genelde aile olarak ma zaf Zaza xeber din. Wele tebrik ken, dot bîye tu yuna merdim zona, hela da şima di teno zona. Peki şima düğme ra vun se? Çirpit. Nîya xêr. Gucak, gucak. Tamam. Ma in paça? Engle. Nîya xêr. Engle diyor. Evet. Ponci, ponci. Tamam. Pers ma inare rahat herhalde. Engle tîna çetin. Ew her kes nîyozon. Peki, 99 Zazakî vun se? 99. Peki, 78? 78. 102? 102. Peki, ti berxudar, Homa razî. Allah razî. Zazakî şima rind. Telefon to cîyan. Peki ço vatê to esto ne? Nê, teşekkür keno. Allah razî, uça xeyr mi çimo ser. Peki, Allah razî. Tabi bes, telafî ma bîre şat, ana tamam, mesela ma ben yardımcı her konuda bir misafir ma biyen. Allah şima razî. Ma beklemiş ken. Allah kamunê şima nîyet. Allah xeyrli oğlu. Elhamdülillah, wala ma piyorun selam ken. Ma şêr ça pîya dû ma. Aynen, aynen, doğru ya. Evet. Doğru ya, aynen oturuyor. Peki, zaf berxudar. Teşekkür ken, eyvallah, Allah razı, Allah rahat etsin. Amin. Çêne zalima, werba mi ama, bejna kejî roştî dana, derd giran. Gelê wayeno, gelê biraro. Ma çiqas şêrî dûr, dewê ma nişna ma vîr. Toxnên ser alawitên mîr, cit kerdîyen rumitên baqle û sîr. Ma gaxun kerdîyen virêşten kal û pîr. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Omên pîyeser vir berno lewê bono, virarej kerdîyen xwaznên lejeno. Rêşta rîştîyen puç virêştîyen cinîyo, weriştîyen fîk xu pîştîyen qarşî cumyerdo. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Ma kerdîyen pê sol dirate, kurek çinên kerdîyen ribaqe. Kum zewtin dîn, bidên ma non xele, ma hot teqilêştên heta zerre. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Ma mişmiş nêna kerdên pali, say birnên kerdên simpali. Ma şin ver sawitên dari, birnêna piştên heta yeri. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Ma xeftê nêdertên heta saet 8, kerrê kiriştên pê erme û payişt. Ma vir û kerdên ra ro werdên teşt. Înkê şin lequnte embaz ra nivan raşt. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Omên dewê ma Hus Ehmed Elkî, çi weş qal kerdîyen zazakî. Pîrikon ma nêzonên qal bikir tirkî, qij ma nêzon qal bikir zazakî. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Vor varen, ma pê tew kerdên kuelî. Ma vera lîr bîşin heta zerê derî. Elbine kuên vatên ma bin welî. Kotên zikir ma nişkên tepşir fef'elî. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Zewecnên bêzir û bêxeberê kênek. Erdîş verdên girotên tîrqet. Malin û şêxo nivatên in gurê şima seqet. Vatên piz biboncê heta şefeq. Çiqas xirabin ib in edet dewê ma. Şima xêr omê, çimon ser, şima se kên, durum şima senîn? Her mîyon de berxudar, Homa razî. Wela ez vajî se, ez a Xarpêt ra yen, o kameradar ma Çolîgir, wist ya, ho Çolîgir wenişte. Ta se kena? Wela ma tî helaw girnên. Şima helaw girênê? Ha, bo Çolîg, yo qisim yin von aqît, yo qisim von helaw. Allah bereketî ziyad kir. Şima çiz virazin şima? Zund, ti zuna ma binê ona vac. Ma çi xizmet ma virazin, kên hes kên. Otir niben, otir niben. Şima saet çend warzin, şin piyero, piyer sinê şunin ra. Ma kon rojin bigir, ma saet 5 di warzin. Ma warzin, ma şin kuê non, non ser, hema ma şin qawaltiyê xu kên. Şima qawaltî kên, nîyo separe wên? Ma separe wên. Şima pîyo, bacê şima pîyo girênên sekîn? Ma pîyon xu girnên, ma kên piyalakon, ma kerrin non ser, naslîyena, ma kên zerê lîyên xu non ser. Naslîyena, yönü süzülüyor ha, naslîyena. E, naslîyena. Zazakî û xas. E, hîn. Belê. Şima ikî ra, ikî ha girêna şima çend saet ona girênên? Heta çima girêna na? Ama heta mexrê zuar bigîr. Hela. Ez tersenî heta siban mehal bigîrî. Wala kuelî ma zaf ta laz yana. Kuelî tonî. Kuelî tonî. La. Şima girênê se badî oxtîna şima sekîn? Ma oxtîn car ma kên in satilon xwu, 5 kîlo xwu, û ma uca non. Ma kên sîtilon 5 kîlo, nîyo kên sîtilon 5 kîlo? Ma kên 5 kîlo. E. Ma kên 5 kîlo. Şima kên sîtilon nîyo şima kên ê tawson vereno? Ma kên temsîyon xwu, lawe holona non re, e holî zaman ver bî. Qelet bi weş va holî. Wala hey wayê ma Zazakî û xasa qal kena. Zaten ma Zazakî ra ma tewene nî. Holi inkê vun balkon. Yanî sey balkon yo çîyo. Çend roj tîj vera mendo? Wellahî ege awiniste hot heşt roj zuar bîyor. Ponc roj, şeş roj. Ha şima ke temsîyo xwu, şima be lewê holî û şima na tîj vera, oho, bi hora, varon vara şima sekî? Varon vara ma laza bes îna vazdên şin owin. La varon var ona yo bena ok miyong ri seben? Nîya bena tirş nibena. Qered bena tu dere kir. Allah, Allah bereketî ziyad kir. Amîn, eyvallah, Allah şima ra. Şima rê quwet bi. Şima xeyr ome çimon ser. Bir daha ma şima wazên, ma qayîl şima biyertiya. Allah şima razî, berxudar bi, Allah kemonê şima nîyet. Ha xatirê şima. Eyvallah, oxir bi, abi, şima xeyr ome. Oy, oy, ez to rê vano, vêşanê roştîya demê şano. Derd giran o, oy, oy, ez to rê vano, vêşanê roştîya demê şano. Tamam. Ti hadre? Gelê wayîno, gelê biraron, gelê temaşekaron, program dewê ma ho dewê Çilkunî do. Tirkî tira vûn Yeniköy. Ma misafir Enis ê, Enes birê, sero çim tu wişî, birê Mehemedî yo, Mehemed Bulut, Enes Bulut herhalde, Mehemed Bulut, çend sure ma sinasnî, vizyer ma va ma şin Çilkunî, ey ra mi Mehmet Bulut ir telefon ke, wiz ho Iraq id xeftîyen. Ma qal key û birê xwu ker wekîl xwu, Allah tira razî bi, Allah gurê reşt ber, sir sirêna ume ma vera heta kîştê Çolîg ume uca ma ey dewê xwu, ho ma r xizmet ken, sir sirêna kot ma ver, û zaf berxudar bi. Ma va ma derê tira pers kiri, in tikê çî est, dewê ma de est, pîrê Zazon est, derê yî vûn se. Enes, ma hêvir tu bisinasni û bajna ma qalê înîn bikiri. Nome mi Enes, Yeniköy ra, ez laz Hecî Ehmed o. Şima xeyr ome, sarê çimû ser ome, şima hesab ma kyo, şima ome dewa ma. Allah razî, ma zaf pê memnun bî. Allah şima ra razî. Amîn, ecmaîn. Şima ra Zazakî vûn se? Aile mar. E, vûn se? Kê xwu îsmik. Ha. E. Pîrê Zazo Kirdo, yo numeyîn est. Numeyîn est, e. Kê xwu îsmik vûn ya. Ma ra vûn kê Şedon mesela. Şedon. E, o. Ena şima nî ra vûn se? Ez ona. Vûn Sîron. Ona, ma ona rin ona ramwejni. Non tîr, Sîron. E. Tibî, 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 tibî. Kurmanc bin kulora sîr. Bînata. Bînata, ez a ma, ez a nisa persa ta vona tu. Deme te dana ê xwu ra en cinî en ziwera dana rin zon. Reniş, reniş, ew taşkena ardo reniş. Demar, dema va şima enê çiz pocin? Ma enê mîr xwu ma alawên, ma toqê xwu non ser, ma pê tîrê xwu kên. Weta şima mîr alawên, şima erdo xwu vecîn û nivecîn? Vecîn. Cira nîvide bî. Pê çina vecîn? Pircin. Nîya xêr? Mexil. Xeyal bi, ha? Mexil. Wele mexil, e. La pircin, erte pircin vecîn? Texmî ke. Mîndor genata. Şima en nûn ra vûn se? Endiz ma vûn nûn toq. Nûn deston. Ha, nûn deston. Ma vûn nûn qerqet, ma bina tenik kena. E, tenik iz kena. E. Dewij ma zî hol nûn pocin. Şima çinê kew ci? Ma rûn duwar kew ci, ma bi kew ci, sîr kew ci. E. O inî katên ma kê wirdi, eş temsî, gueşt kê mîyûn. Inî cacix, pê mast viraşt. Belê. E. Tamam. Ey, însan va ana mintiqî gore numeyîn, zerbîtîz, vûn nûn tîrîz. Belê. Ma vûn zerbît, yo ca vûn sîrin. Tirkî herhalde vûn sirin. Tirkî de otu vun. Peki, ela ma ti nisinasna, ma vecî ona dire ma, tu viz qal, no, no. Merdim Murat yo, muxtar. Sir çend e? Sir wila nêzono. Tirkî vun, Tirkî vun, sir cinîyo, pers nêbena, ma pers kin. Sir bê uca vay vun extîyar a. La, qinî vaj genc a. Tirkî vun nêperse, ma persin. E, mala Burhan zon sir ma çend e. Çi? Ti zoma weş? Nîya. Willa. Allah rehmet bikir cir. Allah razî bo. Peki toy vona mar? Willa, ma vaj willa ma zaf bêr. Çiyo sunum kena? Mey, qic mey Avrupa, tak yanî hîrê hebî, hîrê hemî zî Avrupa. Acil pîyorîn sunum keno. O taşkinî mar bid ardiş. Ti vona wa bîr, he? E, wa yo bîr. Ela qey yo bîyer? O yo zewecneye, ê bîn, yo zî uca zewecneye, yo zî ezib. Ma key merq ê zewecneyî. Bo tira vaj, kamera vaj, vaj bî. Wa gu vaj. Veng to şin ci. Veng to şin, ma hala bîn te xeber de, înşallah yön. Înşallah yön, şima xêr ûmê, çimon ser mi, ma zaf pê memnun bî wellay. Ma henzin ma Zazatî meraq kêw. Înşallah Allah ma pîyên oxirlî kir. Selametî ser înşallah şima. Dewam de birê mi Kemal, Elî û Murat. Wayê mi Xeyriya wa, Xalîsa wa. Pîyorîn silom keno. Berxudar. Zaf berxudar, Homa razî. Allah tu ra razî, berxudar ib. Gelê wayîna biraron, gelê temaşekaron, program dewê ma, dewê Çirkonî, kê Enesî di ho roman wa çim şima ma do. Aynen. Ina halaw hin diya. Ina, ma hin hê ona caliqnên, ma un wasa edinib, ma ken kupun. Hê vinde ma hêne mar hêne newe ra hê vaj derim meselêne. Abi ene tuyu girnên, o bene ken piyale kir, a awkê pîyor süzülmüş bena, a awkê ma hune ken luar, o ena ma hin ken liyen o nun ser adîr ya. Hin ena hin biya. E, hin biya. Hin ala hin biya. Nê, o hin bena serde, o ma ken kupun. Tamam, wela hela weş a. Allah werdişê nasîb bikir. Amîn, Allah şima ra. Şima çend roj tîr vera edelna? Çê mi ver tîr nino ro. Ez ser adî ra girnen, o bena serde ken kupun. Haylo, dewê ma do ti nikîn, dewê şima zî ma yo ca hela bîn ma pers ke, yîz ponc şeş roj tîr verdin, eya dahana weş a mi çimir. Ya. Doğru ya, ma binê ona gure ma teşqale ma çi esa be, o ay ser ma hûn ma tuir ser adî ra bigir o kupun berze. Şima ta nîn hen ona pakê bik. E, wela epey uğraştırıcı ya. Ya tona dewco bîno heta mîraz ke mi pate visirra. Aynı o kadar. E, wela ma sek. Peki. Hêne ez Allah nasîb bikir, werdişê nasîb bikir. Allah şima ra razî, şima xêr ûmê, çimûn ma ser ûmê. Çim şima wişî, Allah kamonê şima nîyet. Abi, eqayla kênê xwî ona silomu bişaw. Laj mo Anqere, yo birê mo ho Yalova, o în bîyin pîyorinî ez silomu ken. O şima xêr ûmê, çimûn ma ser îz ûmê dewê ma. Allah tu ra razî, berxudar, Allah dewê şima ra razî. Dewê şima, şima sirs mina kot ma ver, o dewê şima Enes Bulut, birê yîz ho Iraq to xeftîyen. Ew iz sirs mina kot ma ver, ome tê kîştê çolîya ma girot. Ey Allah şima pîyena razî b. Ya şima, dewê şima pîyen ver, xo ra yo merdim wekîlê bikirse ew bes. Allah şima razî b. Allah kamonê şima nîyet. Ma hol ki on Zaza TV iz vit, ma zaf ona gueştarî kên, zaf weş ma şîyo abê. Sist mekrîye. Wela keşke dêkê mi weş bêno xur gueştarî bikenê, yê zaf hes kerdî. Yê Zazakî ra zaf hes kerdî. Tu qalê dê kerd, zerrê mi bena teng. Uca perde vena de, ma z oturin werî nan ke dêkê ma z weş bîn. Tamam. Ha şima, Huma biyar werî, ana bereketê ziyad kir. Şima xeyr ûmê, çimûn ma ser ûmê. Çim şima wişî, gelê temaşekarin, program dewê ma, dewê Çilkonî d, vir helawit ho romena ma. Wa çim şima ma d b. Gelê wayeno biraron, gelê temaşakaron. Hala bîna warkenê ma binê lemê key. Heta qalê lemê bena se ez qayîlo newe kir, na her kes nîyozon lemê tirkî vun sitem etti. Va şima pîyer extîyarû qal kên la qey şima mat qal nîkên, ma wele qala reşt gere ma vacî sela. Qala reşt reşt a, ma bi yêriz qal bikire. Ê war kene ma tu bisnasne. Nomê mi Güldünya. Hene vaj Gül? Dünya. Güldünya, maşallah. Çend serre ya? Ez 15. Newe ra vaj. 15. 15, enkê bi. Allah tu ver salihan kir. Nomê bayk tu çi ne? Nomê yi Mahmud. Ha, nomedar min o, nomê mi z Mahmud. Mi vera cê silom bikir. Bapîrik tu la? Selam. Wele nomê yi Hacı Ahmet. Hacı Ahmet. Peki Güldünya. Güldünya, 19 tirkî vun se? 19. 19. Aferin. Peki 101 Zazakî vun se, 101? 101. Wele maşallah, qalib zaf, zaf pîno ra dahana Zazakî rind. Maşallah. Ela şima înna vun se? Guecek. Heh, aferin, wele maşallah. Peki, ela şima ayakkabı ra vun se, ayakkabı? Çukal. Çukal, oxtayê ci çîr. Kendisi çikal, ha, tu va çikal. Çikal, ha. Çikal, ê sorî bin kihon, ê kundere bin kihon, ona paşneyên şiknin, ha, ma va paşna, paşna z tirkî vun topuk. Ayak topuğu paşna, ey şiknin, hin bin xirabin, ey vun çikal. Ha, tamam. Peki. Peki ço vatê tu est, ço çîyo silom kena? Wele îtya ra ablê mi İstanbul de esta. Çinê tu? Ablê mi. Abla tirkî yo, hene vaj. Zazakî vaj. Waya pîl. Waya pîl. Ha, İstanbul de. Ha, İstanbul de, yê ra zaf hes ken, yê r silom şawen, abê mi ho Ankara. Kek, ey rê Zazakî vun kek, vaj biro pîl iz ben. Biro pîl ho Ankara de, yê rê silom şawen. Biro pîl uca çi gure ken Ankara de? Wele we ho baklava, baklava dükkanı bî wertax. Allah gureyê reş ver. Biro pîl, qîmet wayo zaf bizonena. Wele. Şefqat wayo yuna qedo. Allah tu ver salihan kir. Bir de yo hocê mi esto, nomeyê Kezban, ey ra. Mala, mala tu. Aynen. Hoca, ha, hoca, hoca çi, malim a? Yanî malim ma vaj, ya zî Quran kursu malimê yi wa. Ma vaj mala ya, ma yê ra zar mala, sed ba mala, malaya cinî ma vaja. Tamam, malaya cinî, nomeyê Kezban, ey ra zî zaf hes ken. Yê rê silomo şawen ma. Îtya ra bay xwu ra, dekê xwu ra, pîyorê aîle xwu ra zaf hes ken. Pîyorunî r silom şawen. Ya Allah pîyerin ver, Allah şima pîyenî yo bînur ver, gureyên reşt ver. Şima zî xêr ume, şima sarê ma ser ume, oxta ma vac. Tu zaf berxudar, wellahî en serun, ona en Zazakî heqîqeten zaf weş qal kerd, Allah tu ver salihan kir. Çik, zaten ma çik qicî kî ma Türkçe nizûnen, ma Zazaca zûnen, sonra da ma muse. Şima bajnê Tirkî muse, Zazakî xu vîr ke. Şima hene musen ki. Şima muse, tamam. Zazakî xu tama herhalde dahana zêd ra kena rind, otir êsan. Înşallah. Tu berxudar ê, îz vaşte Allahu Teala, tu hata bena pîl hin yena zewaj, Allah yo merdim rind xeyrlî nasîb tu bikir û heta emir şima, kê şima bereketî zêd ib û qelb şima bid yo bîno heskerdiş û şima rehat yo emir vîyarn. Ona ho. Allah razî. Yanî yo kilme ma vatê yo, pîno ma vatê yo, Allah yo qeder xeyrlî nasîb tu bikir. Amîn. Înşallah, Allah razî. Merhaba, soyadım Yıldızlı. Ez kênê Îrfan, tenê Mehmet Sıdıq i. Nimê dêk mi zî Aysel a, yo birê mi hest. Bay mi zî ko yurt dışı. Ho wir xet o, ma Zazawon vatê wir xet, yanî yurt dışı, belê. Ho kum dewlet do? Honuk İsviçre. Bay tu? Ho İsviçre. Peki, ti ci ra çi, ti ra ci silomo şawena? Wele ez silomo şawena, ez qeyli wa bîyer, la çi ho nûn. Vun eyan, eyan la nûn. Ya Allah tu ver salihan kir. Wa hin bîyer, boy ki na kene, wele ha qij tu vun wa bîr, kenî qayt hin bîr de, hin binê xu arya fin, o rad ra bî hin, hey otir wazin. Yan zonayîşik, qij bay xu wazin. Tamam. Peki sonra yo vatê tu est? Ap mi zî ke uca d, o yo za nişkên bir, o yo zî va ser yeno, hama çê belî nîyo. Ez qelî wa wi zî bîyer, kot mi vîr. Înşallah yîn. Înşallah. Peki Allah tu ver salih, Allah Teala yo qeder xeyrlî bid tu. Amîn. Tamam. Gelê temaşekarû, program ma ho dewê Çilkonî do, wa çim şima ma di. Mi gencîna xwu ca verde, uca de serê koy de. Mi gencîna xwu ca verde, uca de serê koy de. Varisê usarî verde, çimê mi mend cîranîna to de. Ax, ax. Çimê mi mend hevalîna to de. Gelê wayûno, gelê biraron, gelê temaşekaron. Program de ma êr dewê Çilkonî di, dewê Çilkonî tirkî tira vûn Yeniköy. Masrafdar programa êr yo nê, sponsor programa êr Haj Hasan Aytekin, Haj Hasan Aytekin dewê Xarpît Bircik ra. Ma êr îtya ma va, ma dewicûn qal key, Allah tira razî, sey dewa ma yê bîno, yin iz mar xizmet kerd, ma kerd misafir, Allah pîyana razî, Allah kemonê şima yin pîya nîyed. O ma va ma peynîyê programî, ê çî qal nomê tirkî ma vûn, dewê ma d vûn se, peynîyê programî d o nomê zazakî dewê ma, ma va ma tira, ma şima ra vacî. Ma va elbîse kolo, yanî îtya ra heta etya, ma zûn engele. Duyme enî zaf zûn, ma do pîyerin zona, vûn gucak. Û ey hîrin atlet, zafîn zona, zafîn iz nîyo zona. Esas zûn xwu vîra kew, ey iz ma zûn piryen. Ma vûn piryen, yî vûn pirîn. Ona ra de kelmo, yo herf ra de ona bedlîyena, ew iz toy niben. Ayakkabı ma va, ayakkabı ma zûn sol, ina do zûn sol. Û ey poncin paça, yanî in qisim timono. Eyna z ma zûn ponce. Mesela yo pird virêş se o çî pird ra zûn ponce, yanî qal guero, xeberdayîş guero, wexta qal bin, hê qalê çinê kên se o ponce z uca nişen ri. Ma zaf der nigiri, program dewê ma, ma vûn ma hin tîya biqedêni, ma vûn ma şima ra xatir biwazi. Xatirê şima, şima pîyer emunet Allay. Şu dewon Zazu ra gêron, çiqas weş ê awkê deron. Zer weş bikir binê xeberon. Onîyo pey bonon û vir beron. Mi dî xwu rî yo wistê dêron. Ez ha welat Zazu ra gêren, embazon başon xwu vênen. Nonê xwu sêr adirî yo pirênen. Zerrê dîyezad nihûn girênen. Nişen ri wen pê kuçika darîyen. Wexta yen dewon ez wîyen, kuêna vênen peso dayen. Rejbê çinên vaşo gewen, dûn misafir xwu ron û egnîyen. Wesar înşallah ez hênê yen. Rind bunên xwu embazîyen birarîyen. Allay ra şima rê holî wazen. Hênê programê şima Zaza TV pawen. Silomon xwu germ û şawen. Adir veşeno zerê şodirî de, gulam yena şona çimanê mi ver de. Hîn qaytê çimê mi kena, zerê mi helênena. Ax gulê gulê, gulê gulê, gula canê mi. Hîn qaytê çimê mi kena, zerê mi helênena. Ax gulê gulê, gulê gulê, gula canê mi.